Kubor nagaslem jong unongsan hima. Uwe na kinong kersyan bahakmat kaseng VPP uba Nixon Doling habekran bat unong san hima hakasngi let thap kerteng ukertong kaseng VPP u Dr. Ricky Singkon. Ulong baladang ibu ya ublay ba unong yalam jongi nginget skam bagajingwan hadisi office kanlong kajinglam lenti jong ublay. Ulong bakanong rim jong kaseng kalong banwan ra ya kasensyar khadar ka bakhut bat banrat dingkhong ya kabamsap hakajela. Ulaong bagajingwan kersyan upat ba ubabun hakasngi bapenlong jingyalang kaseng hamau kriya bat hakiwei pat kijaka kadai kadak bapen i bakaseng kamdon jing AAA ruem ban poi syakathong. Kajingwan kajonga hangni kalong ban ai kajing senran ya ukurtong jong ka voice of the people party. But hakani kasngi kadi kasngi ka ba intep kerteng ban penskem kurtong nidap daga jing smokeman wala ngimla ban ya don sibun hangni namar ladangi wan lut sibun kan kta ya ka lek kawan jong kipat ba ngim kwa bakan long kunta te ngingai scam bakum bang ibu ya ublay ba unong nong yalam jongi ngingai scam biki ki jing pendep kam hangni po DC office kinlong daga jing betil ti jong ublay haga jinglap ka jonga kumbangi lek keleng-keleng ngam idon kaban ong yepi bangilong artati lapi ong Jante Hills lapi ong ka Riboy district lapi ong ka East Hills lapi ong ka West Hills ka Southwest ngimsim don kanu kata banong bandon ita ijing sihir mensim andre ngismo kemen haman bangilek sekijing yalang nyapan ai kubleiru ya baro kipat ba ki bajumi renti haman ki jingyalang ki ba ka BPP ka lek bat ka jingwan renti ka jongki ka pen pausai baki trang baki angnut ya kata jingkela kanong rem ka ba khamat kadai ka bangi pen sautu si kipat ba kalong pumno bakin nang banjit ya unong yalam kinong rem kilong banwanra ya kasensyar khadar ka bukhut bat kabaar kalong banrat dengkong ya kabamsap kita gidi ginong rim ki bangiyat keleng ka beriun nyutrem bat nginget skam berkipat baru kismo khusai bat ki pediang bat ki kubur bah kini ki sanfu arsnem ki balalek kilamat sisai ki babun ki kendrum kenram lapi ong ha kapot kakia lapi ong ha puli putih lapi ong ha ka yo kapot lapi ong ha kaneka jingbamsap baru hikipat ba jong kabri nyutrem ki saki jadi kuncing ke bawah, musim dua itu. Kecing sisa menin ya bun teli, ngilayadon sapo maroy, ngilayadon ngangalik sa maroy, angkat berbarit adalbot, berbabrai, ngi lek sapo lajdom, ngimsim layo lat manyadon lang hatu kecingnya lang. Henry, walangim don lang Henry kamensim kejongi kadon rengkat, bat kitu kipat ba apa mau kreat. Bat katu kadai kasain hanga simet ngasim bakatu kadai udak uba ka jingkermen bangin poi sikathong kamdon jing ee Karena dia pun tidak tahu ni politik penting betulnya. Mereka dia pun kalau batno ne kajing yakun kanlong bat baro kini kinong yale persya kanum dai ya kanu ka parti simet jongnu andre kadai baro kini ki parti kibaile persya iba baru baru kadarin bukan barim juga isi tapi di dalam soal kayak itu apa uday uba perlok haduk mentaru ada perlok baju tray rengkat hati por kisnem di balik no ngamdon jingtut ngamdon jingwit ngamdon jingsyun ngamdon kanu kadaw simet nak mentajung haba ulek sakni kawai parti jeli andre kaba piong ba boleh ba kai ka jing snow ka jonga ngamdon kanu ka jing snow namar hatai jinglong brio gidon lala ka jong ka jing snow tu le si mo uso tu khamha bun lek saktu ka party nangas tu khamha makandon hangni andre kata ka feels jong ka politics nangait scam ba nginum don kinong syun mat nginum don hirup perlok kiban ong ban yani sa nani ban syun sa walau dei perlok keren ka basai bang nganum la ban yali rengkat bat namar ngaladep ar hajar ar puar ngaladep ya limbas
syua mangayu hakabangan don haka BPP nilai arung sa BPP hau arah jar arpuar tingkat IMLE jong kanot ten ban ya don ringkat batu haka nekal jeli ka bamenta kabai de kanot selong im don jingat kublai syuun bat ngi terpat ru ya pi mau ki lat pathai kubor bakinya bolem gijing duai ba kumba kipat ba ki angnut gijing kelang ngai skem ba mapiru trai ginong lat kilat pathai kubor pi angnut lang ya gaju gijing kelang tingin nang ya kendu ini ya rengkat bat kajing ya dei kajing ya ju ya jan kanang ya ipteng nakapor sakpor leng cumi Boleh sebut, Pak? kublish